Nyelai baka selama bala mayuh kitai betemu baru neh sekali tu. Aku agi deka nampung ensera Menteri Adi Mali Tebuka Rentang Belulang Mali Telenga. Dilengka ka ba tusun ti keenam nyin tadi iya tu baru udah nangkap. Rusa belang iya ke dempu enu cherembang kasih purih nyadi raja. Nyadi iya tu tadi endang sigi anak Petara. Nyadi kebuah buga tuai kelia ngasuh menteri adi tu nangkap rusa belang nya tadi. Awakka Bunsu endu tangkung puchung pengajih nya ku iya nya pedis ati ngagai wat lamba. Lalu nganu iya kini munuh iya kini nya ke digiga buga tuai kelia tu tadi. Udah nya tadi uhh tudah menteri adi tu pan uhh Seduai aya iya bujang peku lawang lalu ngiga endur rusa belang nya tadi. Nyau kelama baru seduai iya meda Dayang Cheremang Kasih purih nyadi raja nya tadi tak datai terebai ngena rakit iya. Ensara puchok kayu datai ari langit nyin. Jalai udah nya tadi ulih menteri adi deh rusa belang nya tadi ulih tangkap iya. Tang meh iya irau ka Dayang Cheremang Kasih nya tadi tak nganu iya. Nasit ga. Dayang Puteri Kasih nya tadi ngasuh iya mai rusa belang nya ngagai buga tuai kelia. Tang ku iya, rusa nya enda tau enda dipulai ke iya ngagai endur iya ke nangkap rusa nya tadi dalam kandang tiga hari. Pia ku endu Dayang Cheremang Kasih nya tadi. Au ninga munyi nya. Menteri Adi tadi gaga bendar meda Bunsu endo tanggung puchung pengajih nya ngasuh iya mai perusa belang nya ngagai buga tuai kelia. Udah Bunsu indu nya tadi tenyuh ayas terebai ngena rakit iya nadai dipeda agi. Menteri Adi lalu mupuk ga bejalai mai rusa belang nya tadi ngagai menua buga tuai kelia. Enda berapa lama udah nya iya perlu datai ga ba tengah laman buga tuai kelia. Datai dia iya lalu ngasuh orang dalam rumah nya tadi madah ka buga tuai kelia nya ngasuh iya nurun meda gamal rusa belang ke udah ditangkap iya nya tadi. Nyadi menteri adi tu iya enda berani mai rusa nya niki ke rumah enggai ke buga tang ngerampas iya ari iya tadi enda enggau padah padah. Kebuah iya ke berunding munyi nya tadi laban iya takut kediri bula ke semaya iya enggau Anu takang puchung pengajih ke deka nganyung rusa nya pulai baru ngagai endur ke endang alai iya diau ngelama tu dalam timpuh tiga hari. Nya alai enda berapa lama udah nya tadi buga tuai kelia pan udah dipadah ke orang. Datai ga iya ba pala tangga udah nya iya lalu nurun ke tanah. Nama dah. Endang amat bendar meh munyi ko runding menteri adi nya tadi. Sereta iya meda rusa nya iya lalu ngasuh siku nya mai iya niki ke rumah. Haa buga tuai kelia berati deka ngandang rusa nya dalam menua bebendang aur tulang. Unsut jerenang linsau mansau. Semak menua manggai depunggang batu belat bejaku beiap-iap. Bepekat tukang berua. Nya tadi menua nya dia da nya nya ga. Menua ke dikumbai orang nya tadi menua manggai di Batang Senggang Sergandi titi gilik-gilik kelekik sambil ketawa. Dia Menteri Adi lalu ngilik-ngilik kepala diri lalu merening mua buga tuai kelia. Iya lalu ketawa rakah-rakah sereta bejaku nyadi ku iya. Nya. Buga. Enda dibuga enda aku meri nuan rusa belang tu. Ukai enda tusah ga ati aku ninga jaku nuan. Tang aku enda teberi ke nuan rusa tu. Aku udah besemaya ngendu bunsu tangkung puchung pengajih mali sulih nuan menua. Dayang Cherembang Kasih purih nyadi raja. Laban nya rusa iya. Lalu enda tau dayung ku ke bukai. Rusa tu enda tau enda dayung ngagai endur iya empu ke endur aku bulih iya. Ti aku enda ngemendarka semaya aku enggau iya tentu iya ringat ngagai aku. Tentu iya enda arap ka aku agi dudi ila enti aku ngereja pengawa. Pia deka Menteri Adi bejaku enggau Buga Tuai Kelia. Lebuh Buga Tuai Kelia ninga jaku Menteri Adi munyi nya, mua iya lalu bebali mirah laban iya ringat dah meda Menteri Adi nya enda ngasuh iya ngandang tauka ngempu rusa ngibun rusa nya. Iya lalu ngasuh kaban iya sida serumah nya dia tadi ngerampas rusa belang ari jari Menteri Adi. Lebuh iya meda orang nya tadi beterebas nurun ari rumah tak ngenjing nya nyerban mansang ngagai iya kiya ke dia iya lalu bejaku, Oi semua kita nya nganti hari bukai ila baru aku nya ngelaban kita. Diatu aku nya enda tau enda nyurut diri dulu bangku nya. Ka ngemendarka semaya aku enggau Bunsu endo tangkung puchung pengajih. Aku enda tau enda mulai ke rusak tu ngagai iya. Pia ku iya bejaku ngagai orang ke nyu terbas nurun dasuh buga nya tadi ngelaban iya. Nah udah tembu iya bejaku munyi nya tadi Menteri Adi lalu belanda rari naban ke rusak nya. Tak belanda naka tulang iya. Nyadi bala sida ke deka ngelaban iya nya tadi pan bekenya ga nitih ke iya ari belakang. Bendar sida iya tadi tang meh enda ulih jauh sida iya tinggal. Nyau ke lama-lama seduai iya nya tadi belanda pan enda dep peda bala orang nya agi Menteri Adi enggau Rusa nya tadi. Enda berapa lama udah nya seduai iya pan. Datai ga ba endur rusa nya ke diau alai iya nangkap rusa nya. Datai dia lalu telepas ke iya ga meh rusa nya. Nadai nama-nama rusa nya endang bedau baka selama. Nya alai tembu meh pengawa iya ke nangkap rusa belang nangka nya. Nyadi diatu dah. Kitai ngenang buga tuai kelia tu. Buga tuai kelia penempa sangga nyabur simpung ngembuan peputan durung lama saum peda enggau aka Bunsu Sereganti. Nya orang ke berani nyambut Panggau Dulang ringat bendar kenu iya ngagai Menteri Adi Mali Tebuka nya tadi. Laban iya Menteri Adi tu enggai meri iya rusa nya ngagai iya. Aa meda baka nya tadi buga tuai kelia lalu berunding. Gerak tu buga deka ngasuh iya ngereja pengawa siti ke disadang tetap ne ulih kereja iya, ku ati buga. Nyadi datas bukit pun pili menang tumbuk pampang jalai tujuh. Bukit Tachak Remang, Tambun Nyang Ambun Belabuh, bisi siku babi bandam iya ke besai amat. Ukai semina besai tang meta naka iya pemangah. Lalu nambah ke nya mega, taring iya tajam bendar. Ngenjing baka mata sangkuh kenu taring babi bandam nya tadi. Enti orang kena laban taring iya nya, orang nya sigi enda idup tak parai. Nya alai orang nadai berani diau ba menua ngelingi bukit nya tadi. Semina ti bisi orang ke datai nandang-nandang aja lalu enda ga berani lama gawa dia lebuh ke berutan bambi ke kayu nama kini ngereja utai dalam kampung ngiga damar enggau utai bukai iya ke bisi diguna sida. Ari nya buga tuai kelia lalu ngasuh Menteri Adi mansang ngagai menua nya lalu nangkap babi bandam nya idup-idup. Enda tau dibunuh ku iya laban kenu ku runding iya dah ti pasal munuh jelu nya tentu siku nya nyamai laban iya ga kering, kering ari babi nya dah. Tang ti nangkap iya idup-idup. Nya baru tusah laban babi nya bangat mangah. Nyadi bukit pun empili menang tumbuk pampang jalai tujuh bukit tachak remang tambun nyenyang ambun belabuh tu tadi. Jauh bendar ari menua bebendang aur tulang unsut jerenang linsu mansau ke endur buga tuai kelia nya diau. Udah nya Menteri Adi lalu mupuk ga iya bejalai ngagai menua endur babi bandam nya ke diau. Senyata debai iya nambahka pemalu enggau sangkuh iya badal seutas enggau ukui iya dua iku. Ukui nya enda iya naka iya. Tak penyalak amat amat ukui dua iku nya. Lebuh iya datai ba kaki bukit ke gagai iya, dia deh Menteri Adi tadi lalu bejalai begadai-gadai. Ati iya bisi ka gegeli mimin ah. Nyengka babi nya tadi. Tak bisi datai ari belakang enda temu iya terlalu mangki iya ngena taring nya ke dikirau ke iya. Aa lebuh iya bejalai jalai nya tadi belubah-lubah ukoi iya lalu tetemu ke bekau babi bandam nya agi baru bendar. Enda meh ukoi nya tadi nungas-nungas ensium bekau babi nya tadi. Bekau babi nya agi baru peda iya. Agi basah rau kena indik iya. Iya lalu belanda nitihka nyawa ukui nya tadi. Laban ukui nya endang sigi udah neking-neking nyidi bekau babi bandam nya tadi. Lebuh iya datai ba babas repa kira iya baru setengan jalai ngagai tuchung bukit pun pili menang nya tadi. Tumbuk pampang jalai tuchuh dia iya terlalu besatup enggau babi bandam nya tadi. Lebuh babi bandam nya meda iya tak lalu ngelengkensai belanda. Berari naka ulih. Nyangka nya baka nya kini pelanda babi buta ku orang. Menteri adi perlu belanda ga nitih ke babi nya tadi. Nempuh babas repa ukui iya dua iku pan ngeringak beselalat ga nitih ke babi nya tadi. Jalai sida lalu bebelit-belit begagai sebelah-belah nya dia sebelah bukit nya tadi ka sebelah kampung nya lebuh hari nyau ka sabung petang dia iya apai nyau datai ga semak babi nya tadi. Babi pan lalu nan ga ba tekong batu iya ke bekedugau atas bukit nya. Dia dia enda chechamang kenu. Tak lalu ditangkap iya babi nya tadi. Tangkap iya dia babi pan terlalu mengkasak ga deka ngelepas kediri. Nya meh rau dia dah. Tenyung ngenjing baka ke ditabur ke ba tanah iya. Tenyung ngenjing besebun laban tumpu kaki iya ke nguji masung babi nya tadi. Endur iya beterejang ngelaban babi nya. Babi nya bendar amat ga engkuda. Aaa nya meku jerita tadi Menteri Adi. Ke nangkap babi nya tadi bendar seduai iya tenyuh bebaring bebelat lalu tak sama besilih silih seduai nya ama menteri adi ari atas ama babi nya ari baruh kadang kadang deka diak ke babi nya ari atas ga babi tadi ari menteri adi ari baruh ga pia masung babi pia ga iya tadi ngumbai ukui iya mai sama besaup ngelaban babi nya tadi. Lebuh ukui dua iku nya datai ngerapat dia tadi, ngerapat babi nya. Lalu dinya tadi lalu ngitas siku enggau taring. Siku nya lalu digigit iya enggau ngeli. Peda tak lama seduai nya tadi ke nyu enda dapat agi ukui iya dua iku nya tadi lalu ngujung ka seduai nya tak lalu parai nih kena ketuk babi bandam nya tadi. Babi nya mansang kenu iya balat agi kenu iya mengkasak lalu mangki iya ngena taring tang iya sikar nyeliah ka babi nya agi. Babi nya pan tebelengka lalu nyau belanda rari. Nya tadi iya ke rari nya jauh tegar dulu ari iya tadi laban ngidup ke seput jara keti ku enda tepan ina dia babi nya rari tadi. Iya rari ngagai atas bukit pun pili menang tumbuk pampang jalai tujuh. Dia meh iya tadi niki sebelah-belah gerugu batu nya dia, iya ke nyau bebesai lalu nyau kenu iya terus niki ke tuchung bukit kin pia nya rari ke menteri adi. Menteri adi pan nyen nadai daya agi nyen nadai pikir nadai runding agi enda nemu jalai nitih ke jelu nya ngelaban malam. Tambah ga kelalu lelak udah masung nya tadi. Iya lalu nuduk kediri atas batu berunding ngiga jalai kena nangkap babi nya idup-idup. Tambah ga ukui iya dua iku nya tadi nya udah parai ga lalu nadai ga nulung iya beramat ke babi bandam nya tadi. Nya alai iya perlu. Duduk changuk-changuk atas batu. Puas iya ke duduk dia iya lalu enda ga iya tulih ke runding enggau akal dikena iya ngulih ke babi bandam nya tadi. Nya alai nyau ke lama-lama baru iya tulih ke runding. Tulih kakal. Nyadi kenu ku ati iya, tak gagai enggau babi nya nyentuk ke iya ikak. Tegar ke iya, datai ke iya nya tadi nya enda ulih mindah agi. Nya baru nangkap iya, pia ku runding Menteri Adi. Ti baka jalai ke udah nya tadi. Ka dipasung idup idup babi nya sigi enda ulih laban babi nya bangat kering. Ukai utai da tangkap. Semalam nya kenu iya tadi lalu tinduk atas batu dia. Tumu pagi siti nya baru iya nya tadi lalu bejalai enggau ngiga bekau babi nya baru. Nyau bebelit-belit kenu iya sebelah bukit nya dia tadi ngiga tang lalu nadai ga temu iya bekau babi nya. Sehari-hari nya kenu iya bejalai nyau petang hari nadai ga bekau babi nya temu iya. Udah nya iya pan lalu ngaga langkau arau tau langkau orang nya tadi dipeda iya. Langkau arau nya tadi endur orang ke ngambi kayu ngereja kayu da menua nya. Orang ke empu langkau nya nadai dia. Nya alai iya lalu tinduk dia malam nya dah. Ba langkau nya tadi. Nya alai sereta iya angkat pagi nya tadi Menteri Adi tu dah. Iya enda nemu malam nya bisi ujan. Kai iya jenak amat tinduk kini. Nya alai pagi nya tadi dia deh iya nya bisi lantang mimit ati iya. Laban iya arap kediri nya tadi tetemu ke bekau babi nya, tetangkap ke babi nya. Pia ko iya. Laban tanah basah lalu tunjing babi nya tadi tajam, tubuh iya berat, tentu bekau iya nyamai disidi sehari-hari nya. Pia ko runding Menteri Adi tu tadi. Udah nya iya penyana lika agi mega lalu terus kenu iya bejalai ke atas bukit pun Pili Menang. Tumbuk pampang jalai tujuh bukit tachak remang Tambun Nyang Ambun Belabuh ngiga babi bandar nya baru iya pagi nya. Enda lama iga iya udah bejalai dia iya tetemu ke bekau babi nya. Tak agi basah sebelah-belah tengan bukit nya. Seninjik endar. Hari pan manah ga, bulan pen terang ga, nyalai nyamai endur iya bejalai. Nyau dini hari nya baru iya tepeda ke babi bandam nya tadi ari jauh. Benung niki bukit pun Pili Menang tumbuk pampang jalai tujuh. Menteri Adi lalu berengkah nyubuk babi nya begadai-gadai nitihka babi nya tadi. Lebuh jelu nya deka limpang ke kiba ke kanan lalu deram lampat iya ga. Nya megaya iya ke ngilung babi nya tadi. Sebelah-belah nya ba endur nya dia sebelah pun kayu sebelah selepak batu mia nya tadi nitihka babi nya. Menua nya dia balat bendar berau. Nama agi deh lebuh kaki babi bandam nya tadi masuk ngagai entara batu dua igi dia iya lalu enda tegar agi bejalai laban berau daun kayu lekat ba kaki iya. Nyau kempat-empat iti kaki iya tadi penuh laban rau ngenjing baka ke ditusuk enggau suar. Babi nya tadi pen nyau rikang-rikang. Taja pen baka nya agi ga iya nguji rari. Tang bendar agi iya belanda ngasuh iya lubah agi laban rau tadi nyau mansang mayuh semayuh lekat ba tunjing iya. Batu ba menua nya dia tadi nyau mansang bebesai ke kiba ke kanan ke. Nya alai iya lalu depajakka menteri adi masuk kilung gerugu batu nya. Iya pan nyau datai ga ba buntut batu nya tadi. Nyau nadai jalai ari agi udah nya nih. Nama pan iya enda nikal penu dinya tadi enggai nyadi nikal nuju menteri adi ke belakang tang menteri adi endang udah ramang-ramang ka ngedar ke badal. Nya ga baka bulu iya ngenjing ngerenjang bulu babi ne tadi nyawa iya ngenjing tekup-tekup ngeli iya kerik-kerik. Bechakap deka ngelaban Menteri Adi. Menteri Adi lalu mansang semak ngansak ke iya. Datai dia lalu dipalu iya babi bandam nya tadi ngena pemalu temaga. Babi nya palu rebah luput dia nih. Udah nya baru iya nyimpan nya tadi ke dalam badal iya babi nya tadi udah dipalu dia. Ya nya alai ba tusun ketujuh tu kitai ngetu ditu dulu meh au. Udah tu kitai ninga ke tampung iya ke tusun ke lapan bekeni enda Menteri Adi enggau babi tu. Nya ke udah ulih iya mina iya nya tadi nganjung babi nya ngagai buga tuai kelia. Au beserara ditu dulu kitai. Mupok dulu aku. Bye bye.